Arkadakine bak, arkadakine. Geçen hafta arkadaşlarımla beraber Yama Dağları'na gittik. Yılkı atlarını görmek istiyordum. Çocukluktan belli bir hevesim vardı atlara karşı. Daha yakından görmek için motosikletlerimizle gittik. Yılkı atlarını gördüğümde çok heyecanlandım. Atların öyle özgürce koşması çok büyüleyiciydi. O an ölümsüzleştirmek istedim. Video çekerken biraz zorlandım. Atlarla aramızdaki mesafemizi korumamız gerekiyordu. Hem de dağın engebeli olması biraz bizi yordu. Oradaki arkadaşlarımla güzel bir an olarak kaldı. Doğayla iç içe olmak çok güzel bir duyguydu. Herkesin gelip görmesini isterim. Bu deneyimde daha fazla insanla paylaşmak beni mutlu etti.